ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯆꯜ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯊꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯆꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯔꯥꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ khudingi nipa amamam khomgatpada yaukiduna lan chatpada mathwai mangkhri maram aduna lukhrabi oiduna lehoriba mamagi damakta mateng adumak pangli nongma hokhibana nupa macha ase chawga mapung mari pharakle nupa asigi haibadi lukhrabi adugi leikaida yamna haithoi singdoiba maibi amasu lei hairiba maibi asina itatatana lukhrabi nupi aduda haibi nangi nacha nupa ase isam chamba ama oridori leipak asigi ningthau oirakadori haiduna maibi aduna hariba wafam mado lukhrabi mama aduna tabada phagi tawribani haiduna momon nokchei aduga nupa macha adusu adumangai phagi tawribani haiduna nokcharibani maibi aduna di khangi nupa macha ase nongma natraga nongmadi leipakki ningthau oirakani haibase adubu kari kamdona oirakadoribano haibadi khangbanati matamdi asum haukibana haujikti leipak aduda itha thajadana khudong thiba aman nangledo chauraba leibak adugi chauraba pat kaya ikang thokle nong chudabana maram moraga ising phangtre lau singu hingkhol samban koibada mayang wanare ising thiba chatpada atopa leibak tagi ningthaugi leibak kayada chatuna ising launari leipak aduda leiriba ningthau phawwa thangninga ising leitabadagi thangnabada leiba leibak singdagi ising lauruduna thakle ikang thokpa lamdam asibu matau karamna ising thohangadagi ising phanghangadagi haiduna mayam singado wa tanari hairaba pandit maichau kaya tanarabasu aja puja kaya taurabasu phaba kaupa maraitre mamai thangda ningthau oigani haiduna itatatana haibiba khungang adugi maibi ado ningthauna pau taraduna maibi adubu kaukhatlare matam aduda maibi aduna ningthaugi darbada laklaga ningthauna pamlibadu karino haiduna hanglabada ningthau aduna maibi aduda leibaga sida ikang thokdibase kamdongna phangadage haibadu nahangna aingonda hayu haiduna ningthauna hairaklabada maibi aduna munna wakhal tawi asumna wakhal tawraga hairakli iningthau aina haijagaduriba ofam ase iningthauna yabirabadi leibak asida nong taduna ikang thokdibase phaba ngamgani adumna hairakpada ningthauna
leibak asibu nong tagani ikang thokliba asidagi kanduna mahai marong chumna palhangani hairabadi nahana haining libadu karino hairo hairakpada maibi aduna aikona leiriba leibak asidagi mataida sauraba chingi chingol ama leiri hairiba chingi chingol asigi hek mayaida wanglaba chinga masu leiri hairiba chinga se uwana marang kaina hauba yamna sukpa umang amani hairiba umang asigi hek mayai maktada sauraba sana khongnang pambi achobu mahawi hairiba khongnang pambi asibu yanthatlabadi leipak asida chahong ahong riba ising ikang thokliba se sungsoi sodena pharagani khongnang adu bu yanthatluro khongnang adu ki mara maru sing aduna leipak asita leiriba ising punamak subsankhri aduga magi mana masa sing adagi tholakpa maisa aduna ikang thoklibani adumna hairak ningthongna phare adu werabadi mafam jaga do aikoi da taklo aikoi chatuna yalurage hairi matamaruda maibi aduna nate nakhoi amana chatlaga hekte yalubata yagadaba natti madudi leipa kasta leiriba miyam sing asigi maraktagi amana yanba ngamgani aduga ningthongna tawgudabadi nahaki nachanupi ase khongnang pambi atubu yanba sana khongnang pambi atubu kakhatpa ngamba miyoi aduda nahaki nachanupi ase pigani haiduna lauthokadabani madu natraba taragati karimata upai leiroi adumna wafam madu hairabada ningthongna wafam madumak tawgani haiduna lauthokle masidagidi mayam hauduna sana khongnang pambina leiriba adomda haujikti mathang laknari ningthaugi machanupi masak matau phajarabi rajkumari adubu mana oina pigani tarabada atopa leibaki ningthaugi macha kaya amusu laktuna khongnang adubu yanbada yaururi adubu arapa khudimakna khongnang adubu yanba matang ngamdri khongnang adugi kallaba mau aduda khulai amata sangu haiba yadri madu ubada ningthaubodo ngakpana kham thengle masidagidi ningthongna khongnang asibu kanamada yanba ngamdri kari karam tawgadabano haiduna matha saringai maibi aduna khongnang asibu yanba ngamgadaba nipa ado aina porakke maana sodana makki ngamgani tawgadabu ining thongna haibi khiba khongnang asibu yanba miyoida nahakina sa nupi rajkumari asibu pigani haikibado tasengna makki bibi ko haiduna mahaki khongnangda leihoriba lukhrabi nupi adugi macha nupa do puduna lakle macha nupa aduda haujikti khongnang ase yaluro haiduna maibi aduna hairakpadagi nipa aduna lukhrabi macha aduna khongnang adubu yanthatlami khongnang adubu yalabada ningthaubodo yamna haraujari tawgadabu nipa ado yamna lairaba khungangi angang oibanina ningthauna mahaki macha nupi adudi nipa aduda pininglamdi aduna ningthau aduna chakri tawba haurakle madudi khongnang ase mayagi khongnangni hanubi asidi maibi oibanina mahaki masu nupa oiriba lairaba nupa asida aikhoigi rajkumari asibu thajaraknaba piraknaba haiduna khongnang pambi asibu semlibani khongnang pambi asibu kana amatani yanba ngamdanaba mahakna leiwa sonjilaba matungda khongnang pambi asibu mahaki masu nupa asida yalhalibani aduga madugi mana oina aigi chanupi rajkumari asibu longnaba haiduna kadar tawribani aduna haujikti hanubi amadi lukhrabi macha makoi anibak aina namthak tawbagi-damakta makoibu sibagi chairak pigani haiduna ningthonga lauthorakle wafam madu tarabada lukhrabi macha amadi maibi nupi ado punga ngakle matam maruta maibi aduna ningthaudo wansillaktuna hairi farena hakna aikhoida nangi nachanupi rajkumari adubu pibidrabasu karisu kaiba leiti tawgadadi karigumba nahakna lukhrabi macha asida thang thaduna natragasu nahana mabu hatlurabadi nangi sagai nateidi sungsoi sodana tumlagani mahagase nangi sagai lakta tilhanduna ningthau khubam piduna nangi nachanupi rajkumari asibu luhonglabadi nahake sagai chakhatkani maduna taduna nahana mabu hatlabadi mabu hatringai nang sodana sigani hairaklabada ningthongna maibi adugi mawado lobiramdi mahana magi macha nupi adubu piningdabadagi lukhrabi macha adubu mayam mamangda haranaba haiduna puthorakle
aduga maibi hanubi adusu puthoroklibani hojikti lebrak paja miyam punamak mokhoi anibu hatkadoriba mafam maduda thomjallakli lukhrabi nupi adudi o khongna kapjari matam maduda maibi aduna amuka sohanna hairi ningthauda wonsinduna he ningthau na hangna phattaba thabak ama tawri sana khongnang pambi ado aikhoina tharuba natti mutomta haujarakpani karigumba na hangna masigi nupa macha sibu halurabadi mabu hatpa nangdringai na khana sigani khana khongnang pambi ado icham chamba sana khongnang pambi natti asomna hanna hairaba suningthau aduna taba kawba leikhidre aduga atopa leibak taki lakpa ningthausing aduna su hanubi aduna hari wafam ado aranba wafamni makoina longnam tawduna khongnang pambi adubu makoigi lewa mantrana tharaba matungda thawai nupa macha asida yalhalibani makoina tawba namthakni haiduna adumna hairakpaduta hanubi do wa makha amukhanna tarodre masigi matung ningthauna lukhrabi macha adubu haranaba manaisingda hekya thang tawkhibaga manaising aduna nupa macha adubu hatringai ki mangoinana akanba akhak arau amaga loinana nongthang kunaktuna ningthau aduda ijaibadagi ningthau wado kudak aduda mathwai manglei matamaruda maibi aduna haiki wafam sumle khaladuna mayam punamakto kinakhi amadi ningthaugi macha nupi adubu ngasaigi lukhrabi macha aduda luhongna si haiduna mayam changduna luhong bikhi asumna luhong khibadagidi leibak aduda nong churamdaba du susurakle aduga mahi marong chumdaba dusu loinamak chumle loinamak pale mataw asumna haujikti lukhrabi macha ado ningthau sikhrabani mahanga ningthau oire aduga rajkumari adubuna maharani oiduna leibak aduda yaman nungaina ingna sikna pankhi masini kanagumba amana thamoi singna tawjariba thabak adubu namthak tawbani haiduna mari yatliba amadi mana piram daida aswaiba thirakluba ningthau wado magi sibagi lambi oijakhi wari asi matang aswaida tengtanga loisanjari matangi wari singda sungsoi soidana sanganjara kaiba wafam mayamda thamjari ngasigidamakadi mayambu aroibada amuka hanna khurumjari